Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 1 tarík Julai 2025, mongolbaror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar ar beci hóboror surhí ókkol. Bangladecór címa sói BGB ye Mog bagir loiyóre belek goróya 13 zonoré dóri felaiyé. Rohingya ókkolólla Albania decé Koumi Sómagár Human Right Kaunsilor mazé mojbutor sáñte abas tuillé. Maungdaw townot gór banede fottí ekkán malor dam bari giyói. Bidecór hóboror surhí. Israilor zalem fous ókkole Folostini ókkolóre neeli zaibólla hókum di baade abbar Gazzar mazé bombari gorá cúru goijjé. Hóboror húlasa. Ehón Arkanoré sibi dóri táikke dé atongobadi zalem Mog bagir loiyóre belek sodori gorédde 13 zon Bangiliré Bangladecór címa sói BGB ye Jun macór 27 taríkor din mal só dóri felaiyé dé híyan zana giyé. Bangladecór BGB ye mal dóijje dé héçe yuriya hala fañs 430 bosta, 600 bosta alu gula, 1 litari 40 telor botol, hámku beteri yó dúa asé dé híyan zana giyé. BGB r zimmadare hoiyé dé ze yuriya hala fañs ókkol faiyé hín ek bostar dam Bangla 16 lak tiañ hoiyé dé híyan zana giyé. Ziínoré Mog bagiye maimu ókkol banadde héçe estemal gorér. Jun macór 25 taríkor din Cítangor Patengar baisáde Coksára elakattú obizan solaiyóre dóijje dé híyan zana giyé. Belek goróya ókkole diyán gasór but loiyóre zadde héçe BGB r fous ókkole dekí andacá lagiyóre obizan solai dóijje hoiyé dé híyan zana giyé. But hínor fúañti manúic accíl dé hín ar mal só dóri baade Sadargháñçor nouka bahinir átot mazé gosá di lagatar moddima solai loi zaibó hoiyé dé híyan zana giyé. Bangladecór BGB r elan mozin belek goróya ókkole bodhar ar doriyar hañsa loiyóre surka mal ókkol loi zadde hétolla bóli BGB ókkole din rait 24 gónta nozordarit asé hoiyé dé híyan zana giyé. Címar hañsat mazé ehón nozordari gorédde híyattu aró bála goríyoré címare mojbut gorí sóoli rakíbo hoiyé dé híyan zana giyé. Jenibar mazé Koumi Sómagár Human Rights-or 50 nom boiṭók goijjé dé héçe Albania decór razaye Bormár mazé Rohingya ókkol asé dé hítarar halot bicí hóraf ói giyé buli hoiyé. Koumi Sómagár insáni hókor taallukotir zimmadaror riport mozin Bormár talika di kuzoli Thomas Andrew loiyóre Jenibar mitingor mazé mocuwara goijjé dé híyan zana giyé. Héçe Albania decór kuzoli Basilikaye Arkanor mazé halot lagatar hóraf ói zargói dé híyan edde ar insáni hókor hélaf zulúm gorédde híyanolla buli bicí ocánti zahér goijjé. Hom cóingga Rohingya musolman ókkolóre lagatar target goríyoré zulúm ottasar gorédde híin bicí ói giyé buli hoiyé. Albaniaye aró hoiyé dé Bormár zalem militari kaunsil ar atongobadi Mog bagi duní daáye miliyóre Rohingya ókkolóre koum hótom karwai jenosaid goijjé dé híyanor bisar faibolla zimma loiyóre kucíc gorér hoiyé dé híyan zana giyé. Rohingya ókkolólla Albania dec tíyaiyóre sóiyi bisar loi ar hókor sáñte sef zon banaiyóre nizor decór mazé férot zai fare fán ham gorí zaibou hoiyé dé híyan zana giyé. Atongobadi zalem Mog bagiye Maungdaw townore kobza gorí baade lóti fottí ekkán malor dam bari giyé goi. Héçe ehón gór banede sirbis ókkolor dam bicí bari giyé dé híyan zana giyé. Maungdaw townor mazé atongobadi zalem Mog bagi ar militari kaunsilor dormiyanor mazé larái solédde thaimot atongobadi Mog bagi ar zalem militari kaunsilye Rohingya ókkolor gór duar ókkolor mazé dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol mariyóre gór duar ókkol báñgi suri luksán gorí felaiyé. Ehón barisár mousumor mazé gór híinor mazé manúic ókkol táki nofarí, gór ókkol húñ goríbolla saádde ói tákile bicí tiañ foredde híyanolla buli hór gorí nofaredde híyan zana giyé. Ehón Maungdaw townor mazé ekkán 1500 tiañ becitó dé héndilla toinor dam 5000 tiañ ói giyé goi. Héndilla 3 fúri ar 1 fúri plen sitor dam 2000 tiañ accíl, kintu ehón 5000 tiañ ói giyé goi. Ek bisá zolor dam age accíl dé 8000 tiañ, ehón 15,000 tiañ ói giyé dé híyan zana giyé. Ehón Bormáttu mal ókkol aní nofarí, Bangladecóttu sur goríyoré kessú mal ókkol loizadde híinor damó bicí bari giyé dé híyan zana giyé. Bidecór hóbor. Israelor zalem militari IDF e Folostini ókkolore górottu niyoli zaibólla hókum di baade abbar Gazzar mazé bumbari gorá cúru gorí dozonor uore Folostini ókkol mari félaiye. Ehón baki asé dé hítarar loiyóre zobini larái goríbo hoiyé dé híyanor mazé bicí dhorot asé dé híyan zana giyé. Tar bolat asé dé Al Aksa hospitalor mazé Israelor zalem fous ókkole bel uçédde thaimor mazé hámela gorí 80 zonor uore Folostini mari félaiye. Aró dozonor uore Folostini ókkole zohóm faiyé dé híyan zana giyé. Israelor fouzor zimmadar Yair Lapid e larái ekkubare hótom gorí félaibo hoi baade yó ehón lagatar larái zari rakíle faida óibo hoiyóre Folostini ókkolore abbar mara cúru goijjé dé híyan zana giyé. Israele bon gorí raikké dé manúic ókkol eri dibolla 2 macolla arekbar noya goríyore Hamas loiyóre ceasefire razinama goijjé buli Misiror boidecór wazire hoiyé dé híyan zana giyé. Gazzar mazé Israelor zalem fous ókkole hámela gorí 56,531 zon Folostini mari félaiye. Aró 1,33,642 zon Folostiniye zohóm faiye. Israel ar Hamasor laráit goto 7 tarík Oktobor 2023 lóti 1139 zon mari félaiye dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loi giyé dé asé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor ede eddur, ar bicí soóya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.